Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel Blosote. Di kesempatan kali ini saya mau berbagi, yaitu cara mengatasi aplikasi Brimo tiba-tiba keluar ya teman-teman, atau aplikasi BRI Mobile ya, itu tiba-tiba keluar saat kita sudah login, tiba-tiba keluar sendiri ya teman-teman. Nah, untuk mengatasinya sangat mudah sekali, langsung saja ya kita masuk ke tutorialnya teman-teman. Pertama masuk ke menu HP kita dan cari aplikasi Brimo di HP kita ya teman-teman. Nah, saat kalian sudah ketemu aplikasi Brimo-nya, kalian klik dan tahan ya seperti ini ya teman-teman. Nah, kemudian kalian klikkan saja yaitu info aplikasi ya teman-teman ya. Klik info aplikasi. Nah, kemudian setelah itu akan masuk di bagian info aplikasi Brimo-nya ya teman-teman. Nah, kemudian kalian klik saja yaitu paksa berhenti ya teman-teman. Klik paksa berhenti. Kemudian klik OK. Nah, setelah itu kalian restart HP kalian ya teman-teman. Nah, cara kedua ini kalian restart HP kalian, klik dan tahan tombol power kalian, kemudian klik lagi restart ya teman-teman ya. Ini klik restart atau mulai lagi, nanti secara otomatis HP kalian akan mati dan kemudian menyala lagi, dan kemudian coba buka aplikasi Brimo-nya. Nah, jika cara kedua ini ya, dua cara ini belum berhasil, kalian pakai cara yang ketiga. Cara yang ketiga, kalian masuk ke menu HP kalian ya, kemudian cari aplikasi Play Store teman-teman. Nah, di sini kalian ketikkan saja Brimo ya teman-teman. Ketikkan saja Brimo. Saya ketikkan dulu ya teman-teman ya. Nah, setelah seperti ini nanti akan muncul aplikasi Brimo. Nah, mungkin aplikasi Brimo kalian perlu di Nah, mungkin aplikasi Brimo kalian tuh perlu diupdate ya, untuk melakukan pembaruan agar mendapat versi yang terbaru ya teman-teman. Nah, jadi kalian klik saja update, nanti secara otomatis akan memproses updating ya, atau pembaruan aplikasi. Nah, kemudian setelah itu kalian masuk lagi ke aplikasi Brimo-nya dan coba lagi ya teman-teman. Nah, semoga berhasil tutorial dari saya ini, semoga bermanfaat. Silahkan mencoba. Sekian, assalamualaikum.